Эки хүннүң амыр-мендизи-биле, чыглып келген аалчылар, спортчулар, тудугжулар база чонувус. Кайгамчыктыг хүнде чыглып келген силер бүгүдениң амыр-мендизин айтырбышаан, изиг байырывысты чедирип тур бис. Мөңге-меңги харлыг тайгалар ораны Мөңгүн-Тайга кожуунда бөгүн база бир кайгамчыктыг онзагай хүн, чаа эзирлер уязын ажыдар аас-кежиктиг бис. Тыва Республиканың губернатор төлевилели «Эзирлерниң уязы» бүгү республикада чаштарга, аныяктарга база чурттакчы чонга спортчу чаа-чаа залдарны ажыдып берип, чоннуң кадыкшылын быжыктырарынга улуг үлүг-хуулуг. Бурун шагдан тура адаан-мөөрей бөмбүрзекке диңмиттелдир чаңгыланзын, хөрээ делгем, түрлүг эрниң чараш девии октаргайны эргий ушкаш, мөңге артсын. Чаа туттунган эзирлер уязының эжиин ажыдып, байырлалдың кызыл кожаазын кезеринге Мөңгүн-Тайга кожуун чагыргазының даргазы Салчак Чаян Викторович, Тыва Республиканың спорт сайыдының бирги оралакчызы Монгуш Саян Александрович, Тыва Республиканың Дээди Хуралының депутады Монгуш Ульяна Байыр-ооловна, спорт школаның директору Оюн Орлан Мергенович база Тыва Республиканың хартыга мөгези Була Аяс Март-оолович, Тыва Республиканың хартыга мөгелери Алексей Монгуш, Буян Бүрбүжүк, Тыва Республиканың начын мөгези Очугаш Тежикти чалап алыр-дыр бис. Адыш часкааш. Чаа туттунган эзирлер уязының ханаларындан делегей, Россия, республика чергелиг тулган тиилекчи спортчулар үнүп, төрээн кожуунувусту база Тыва Республикавысты делегейге алдаржыдып үнүп кээр болзун деп йөрээп тур бис. Курай-курай! Ынчангаш чыглып келген чонувусту чаа эзирлер уязынче киир чалап тур бис. Байыр чедирип сөс алыры-биле Мөңгүн-Тайга кожуун чагыргазының даргазының хүлээлгезин күүседип турар Салчак Чаян Викторовичке сөстү бээр-дир бис. Эргим хүндүлүг чонум база чалаткан аалчылар, бистиң республикадан келген удуртулга, ынчап кээрге бистиң бо Нуураксы суурда губернатор төлевилели-биле кылган эзирлерниң уязының ажыдыышкыны болуп турар-дыр. Ам ынчап кээрге бо эзирлерниң уязын губернатор төлевилели-биле кылып турда, Мөңгүн-Тайга кожууннуң чону, спорт школаның удуртулгазы, администрацияның удуртулгазы шын ажыглап, шынарлыг залды кылып алган деп демдеглээр кижи мен. Мында ам бистиң кожууннуң иштинде удуртукчуларның шудургу ажылдааны-биле база бо эзирлерниң уязының бажыңын болза кыска хуусаа дургузунда кылган болуп турар. Ынчангаш бо тудугже үлүг-хуузун киирген суурувустуң ажыл-ижи, эрес-кежээ чонунга хүндүлел бижиктерни тыпсырын чөпшээреп көрүңер. Спорт школаның директору болза Орлан Мергенович болза, черле бо үеде ажылдап эгелээн үезинден тура спорт школаны мындыг бедик деңнелге көдүрүп каан удуртукчу болуп турар. Ынчап кээрге бир дугаарында Хүндүлүг бижикти Орлан Мергеновичиге тутсуп тур бис. Аразында хүндүлүг бижикти өөредилге килдизиниң начальниги Айгуля Геннадьевнага. База аразында бир дугаар школаның директору Аржаана Борисовнага хүндүлүг бижикти тыпсып тур бис. Бо адап турар удуртукчулар база шупту боттарының коллективин чыып тургаштың база бо ажылга дыка эки дузаны көргүскен болуп турар. Арткан удуртукчулар чогу-биле маа доозуп каар. Ам дараазында байыр чедирип сөс алыры-биле Тыва Республиканың спорт сайыдының бирги оралакчызы Монгуш Саян Алексеевич. Александрович. Эки хүннүң мендизи-биле, хүндүлүг мөңге-дайжылар база чалаттырган аалдылар. Шынап-ла, бөгүн база бо Мөңгүн-Тайга кожуунда база ийи дакпыр улуг байырлалдыг, кайгамчыктыг хүн чедир. Аңаа киржип чедипкени канчап-даа амы-хуумда амырап өөрүп турар мен. Ам бо эдерлерниң уязы болза, шынап-ла, билир-ле, бо дээрге ам чоннуң тудуу, чон бодунуң холу-биле шупту бүдүн кожуун, бүдүн туму боттары демнежип, холу-биле боттарының ажы-төлүнге тудуп алган улус-тур деп билир бис. Ам бо бистиң улуста келир өзүп орар аныяктары болза, шак ынчаар бо саалга үнүп, бодунуң кожуунун, бодунуң сумузун, бүдүн Тывазын чүгле Россияга, Европага эвес, делегей чедир алдаржыдарын күзээр кижи мен. Ам Мөңгүн-Тайга дээрге спортсменнер деп бис билир бис, чаңгыс Салчак Антон дээрге ам Россияның чеди дакпыр чемпиону-дур. Ам чүгле бокста дээш, ам бо Аяс Мартынович база тыва хүреште база оруун ажыттынып келир. Ынчангаш бо дуңмалары, акыларын көрүп турар силер, база шак ынчаар бодунуң кожуунун сайзырадыр, алызын чер керээп турар. Ынчангаш база деекки Чаян Викторович база ынча чугаалады, бо дургузунда хөй-ле чон үйлезин киирген деп, база маңаа үйлеп кирип турар чонга байыр чедиришкен, чөпшээреп көрүңер. Почётная грамота вручается Дондук Айкыс Валерьевне за помощь в строительстве малого спортивного зала село Мугур-Аксы Мугур-Тайгинского кожууна. Айкыс Валерьевна. Шак ындыг почётная грамота Донгак Чейнеш Кереловна. Дамчыдарын көрүп турган Доктугур Мерген Белекович. Бады Очур Кызыл-оол Алексеевич. Дамчыдарын көрүп турар мен. Бар ба? Доктугур Айслана Валентиновна. Шоңгул Альбина Алексеевна. Альбина Алексеевна. Дамчыдарын көрүп турган Омбу Долаана Март-ооловна. Салчак Дозураш Тайгыл-оолович. Ускун Айдыс Асланович. Эргит Айдың-оол Петрович. Чамьян Эдиски Адыгжеевич. Монгуш Аңгыр-Чечек Олеговна. Иргит Шойган-оол Өлчеевич. Доңгак Орлёнок Базыр-оолович. Иргит Чимит Сыын-оолович. Четтирдим. Ам дараазында биске аян тудуп бээри-биле ыры «Тыва чуртум» Роберт Салчакты адыш часкаашкыннары-биле чалап алыңар. Ол кезек черден черле бир ырыдан ырлаптайн, «Тыва чуртум» деп ырларны. Бо мөгелерге болгаш бо өзүп орар спортсменнер, боксёрлар, бичии мөгелер. Ынчангаштың «Сүмбер ула Тыва чуртум» деп ырны баалап алып кээр. сөс алыры-биле Тыва Республиканың Дээди Хуралының депутады Ульяна Байыр-ооловна Монгушка сөстү бээр-дир бис. Хүндүлүг чаңгыс чер-чурттугларым, мен дыка өөрүп тур мен. Ам дүүн база бир коллегам-биле Сеяна Жөңгең-биле, бөгүн база Тыва Республиканың Дээди Хуралының депутады, Тыва Республиканың Арзылаң мөгези, уран талантызы, хөй-хөй чараш ырыларының автору, бистиң Мөңгүн-Тайга кожууннуң уран талантылыг аныяктарының өрү тыва эстраданың сценазынче үндүр деткип каан, олар дээрге кымнарыл? Дүүн кежээ сценага көрдүвүс. Ол дээрге Товуккай биле Дарыйның продюсери база чедип келген. Тыва Республиканың Дээди Хуралының депутады Кара-Сал Селенович Павлович, силерни дээр санап тур мен, кады. Эзирлерниң уязы, бо төлевилелдиң бистерниң черге мында шагда-ла белен турган чүве ийин. Ам ажыттынар кылдыр чүгле бо Тыва Республиканың улуг ат-алдарлыг мөгелерин база манап турган мындыг сылдыстыг хүнде база ажыттынып турар. Бо бичии оолдар ам бо улуг акыларын көргештиң, бо акыларым ышкаштың болза мөге болур мен, тыва мөге болур мен деп боданып, манап турар хевирлиг. Ынчангаштың бистиң Аяс Кула акызы ышкаштың улуг-улуг бедик Тываның хүреш стадионунга Мөңгүн-Тайганың мөгелери кылдыр чарладып чоруурун күзээр кижи-дир мен. Ынчангаштың бо бүгү байырлалдың киржикчилеринге Тыва Республиканың Дээди Хуралының депутаттарының өмүнээзинден изиг байырны чедирдивис. Эртем эгезинде, эргим мөгелер, эргим чонувус, эргим чаңгыс чер-чурттугларывыс, чүге дизе бис ам черле кожууннар аайы-биле кызыгаарлаттынып чоруур болза, бис дээрге мук-төгүс чаңгыс чон-дур бис, ынчангаш болза бистиң Тывавыстың болза кончуг чараш булуңун ээлеп чурттап чоруур, бо хүнде болза кызыгаар черде кончуг чараш, бедик, эң-не бедик черлериниң бирээзин болза черле ээлеп чурттап чоруур Мөңгүн-Тайга чонун болза бодум өмүнээмден мөгейип каар диштерек берген. Ол бо кончуг чараш төлевилел эгелей бээрге болза черле бодум кончуг иштимде кончуг өөрүп турган мен, чүге дизе чамдык суурларда болза бо спортчу өртээлер болза улуг-улуу-биле, улуг проектилер улуг ынчалдыр туттунмайн баар, чүге дизе көвей акша-хандырыышкын, көвей акшаландырыышкын херек боор. Ам бо чараш төлевилелди болза бистиң Тыва чазаавыс болза спорт яамы черле бо харыысалгалыг болза, албан черлер болза кончуг чараш кылдыр болза бо төлевилелди кылгаш болза, эң-не кончуг кол чүүл кандыгыл дээр болза, шак-ла бо спортчу өртээлерни болза чон бодунуң холу-биле кылчып туттуп турар. Чүге дизе бис ам боттарывыс база билир бис, кончуг эки билир бис ам, бюджедивис база черле бодунуң ашаа-биле болза акшаландырыышкын база кызыгаарлыг боор. Ынчалза-даа шак-ла бо мындыг чараш спортчу өртээлер туттунганга болза бодум хүнү болза кончуг өөрүп турар мен. Чүге дизе делегей чергелиг спортсменнерниң, ылаңгыя бо Дагестанда-даа болза, кончуг болза делегей чергелиг ындыг суурлар бар, Хасавюрт дээн ындыг черлер бар. Ында черлерни база көөрге болза, келир үениң болза олимпий чемпионнары болза, көңгүс потологу чавыс шак ындыг бичии даалдар болза белеткенип чорааш болза, кончуг делегей чергелиг спортчулар дургузунда өзүп келген боор. Ынчангаш болза мында болза келир үеде болза черле бо бистиң Мөңгүн-Тайга кожуундан база бистиң Тывавысты, база төрээн кожуун черле, бистиң арга-чуртувусту черле каяа-даа бедик деңнелге тудуп чоруур, адын болза өрү көдүрүп чоруур спортчулар моон үнер болзун деп йөрээп каайн. База-ла төөгүлүг чүүл кандыгыл дээрге, бо кожуундан болза Тыва Республиканың хүнүнге чергелиг болза бир-ле дугаар болза хартыга мөгелерниң бирээзи болза Аяс Магдалович болза Кула, шак-ла моон болза орукту болза ажыдып турар. Келир үеде болза шак-ла моон болза Тыва Республиканың болза Начын, Арзылаң, Чаан болгаш Күчүтен-даа мөгелер үнер болзун деп йөрээп каайн. Аяска хамаарыштыр чугаалаар болза, ылап-ла Аяска болза Сүт-Хөл кожуун Кора-Тайга сумузу болза бүдүү иштинде дыка ынак. Боттарывыс база черле бистиң черле мөгевис, база бистиң чаңгыс чер-чурттуувус санап чоруур бис, ынчалза-даа өскен черин база төлээлеп чоруурун база бис кончуг чоргаарланып чоруур бис. Ынчангаш база боттарывыстың мурнувустан база черле мурнунда шуптуңарга база черле аас-кежикти, өөрүшкү-маңнайны болгаш келир үеде база бедик-бедик чедиишкиннерни күзеп каайн, күш берип тур мен. Ынчангаштың бистиң бо байырлалдыг ёзулалга Тыва Республиканың Дээди Хуралының депутаттарының өмүнээзинден бистиң мындыг бо хананы каастаар кылдыр, бистиң мындыг Тываның чараш база бир өргээлиг чериниң чуруун база белекке берип тур бис. Зоя Иргит, «Мөңгүн-Тайга». Уран номчулгада Александр Борарган. О, родина Мангун-Тайга, ты мне дороже всех на свете, и ледники твои, и ветер, вмиг свет родного очага, и ночью тёмною горит, и серебрится лёд усталый, и ясным днём стекает талой водой, и ручейком журчит. Сияние белых ледников, улыбка ласковых красавиц, а я ручейкам журчащим нравлюсь, и прихожу сюда я вновь. Кружит судьбы веретено, качают ветры вековые, и снова силы молодые я черпаю из детских снов. Румянит щёки Кызылган, глаза синее, чем эти горы, а я и в радости, и в горе с тобой всегда, Мангун-Тайга, и свет в душе на твой мотив. Мой нрав изменчив, словно вьюга, аржанов звонкая напруга звенит, как песенный мой стих. Ам дараазында байыр чедирип сөс алыры-биле спорт школаның директору Оюн Орлан Мергеновичиге сөстү берип тур бис. Хүндүскүнүң мендизи-биле, хүндүлүг келген аалчыларывыс, мөгелеривис, хүндүлүг Ульяна Байыр-ооловна болгаштың хоорайның база депутады, бистиң-даа аравыста федерация даргазы, хостуг-хүрештиң федерация даргазы Буян Вячеславович силер болгаштың бистиң аалчыларывыс, эргим чонувус, өөреникчилеривис, спортсменнеривис. Мен ам хөй чүве-даа чугаалап шыдавас мен, аңаа черле мөгейип чугаалап каарым болза, бо төлевилел дээрге бистерге 20 чылда эгелээрге, бистиң ам бо кожуунувуста спортзалыңар бар-дыр, дуу бичии Кызыл-Хаяда безин шуут бир улуг спортзал, бир спортзалыңар бар-дыр дээштиң. Ол чылда эктээрлер, ынчаарга-ла 21 чылда-ла кызып тургаш, Людмила Чыртык-ооловнаның үези, кызып турар үезинде. Болгаш кады баргаштың, Владиславович-биле чугаалажырывыска, аажок бистерни деткип, ийе, албан кылыр бис дээштиң, ылап-ла эрткен чылын октябрьдан эгелээштиң, сентябрьда ону бадыткап каан болза, октябрьда таваан салган бис, оон соонда ноябрьда эгелээн бис. Ноябрьда тудуп эгелээштиң, январьның ортаазы безин уже доозупкан. Кончуг кышкы үеде. Ынчап кээрге бо чүвени, Ульянаны тударда улуг үүлени киирген чонувуска, кижи бүрүзү кээп, аъш-чемин эккеп берип, дузалажып, кылчып, шупту школалар, учреждениелер, организациялар, шупту-ла бүдүн чон бо кады хаара тудулгаштың кылган. Ынчап кээрге ам дөмей-ле бодумнуң коллективимни демдеглевес арга чок. Дүн-хүн дивейн, ылап-ла ийи смена кылдыр, дүне безин бо даштын мында улуг прожекторларын кылып салгаштың, ажылдап тургаштың, ылап-ла үезинде доозуп, кылып дооскан ындыг болуп тур. Ам-даа чедир бичии кылыр ажылдарывыс бар, ам-даа бичии болупсун дээштиң. Ылап-ла кээп чораан мында даргаларывыс-даа, өске-даа улустар көргештиң, дыка аккуратно, дыка шын болгаштың, дыка эки кылып каан деп ынчаар чугаалаар чорду. Ынчап кээрге ам бистиң бо коллективте холу туттунгур болгаштың хөй аажок ындыг опыттыг, туттуп, кылган ажылдары хөй оолдарга, уругларга, коллективинге четтиргеним илередир бис. Улуу-биле четтирдим. Бо мерээлдерге катчып, бистиң спортшколадан ылап-ла чаңгыс Антон эвес, мында бистиң ам Солаңгы Самбуевич база бар, мастердеривис хөй, Салчак Антон дээштиң, ийе, ам шупту билир силер, мында ам бедик деңнелдиг, ам түңүн-даа көрдүңер, дөмей-ле бистиң чаңгыс чер чурттуувус, Ховалыг Кан боду. Мында дээш, бистиң ылап-ла Мөңгүн-Тайгадан өрү бедик черде чурттап турар болгаштың, маа келгештиң, спортсменнеривис, Кызылда спортсменнеривис төңорезин бээр чалаар улус бедик черге келгештиң, спортчуларны маа эрттирер болза, дам бедик ылап-ла бо дагестаннар ышкаштың, ылап-ла шыдамык болгаштың, күжү дам бедик көрүнүр. Ынчангаштың бистерге боттарывыска мында спортсменнер дыка улуг поддержка болгаш идик боор. Четтирдим шуптуңарга. Ам дараазында спорт школаның бичии өөреникчилери силерге боттарының шилип алган секциязының аайы-биле оюн-көргүзүглер көргүзер-дир. Бирги ээлчегде хүреш оолдарын чалап алыылыңар. Бокс оолдарын чалап алыылыңар. Волейбол уругларын чалап алыылыңар. Чаа өөреникчилерин чалап тур бис. Хүндүлүг чалап турган аалчылар! Силер бүгүдеге бо кайгамчыктыг хүнде бистиң өөрүшкүвүстү үлежип келгениңерге четтиргенивисти илередип тур бис. Эзирлер уязының ажыдыышкыны мооң-биле дооступ тур.